Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee nesa kũvikĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũno va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 2, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩe vilingi witũ wa maũvoo. Maovisaa ma ĩsalũ DCI kauntinĩ ya Masakũ nĩmekĩa mbĩnĩ ngalĩ mũthemba wa Toyota Prado TX ĩkuĩte kilo 473.7 sya vangi, na ũla ũwetekana ta wa kĩmanza kya silingi milioni 14.2. Kwĩanana na livoti ya volisi, nĩ kana maovisaa ma DCI kĩsionĩ kya Kyũmbi maũngamisye ngalĩ ĩsu na ndeleva alea kũũngama, kĩndũ kĩla kĩmalasimĩthisye mamĩsembany'a na vala mesie ũmĩatha ndĩa na yavalũka kĩsionĩ kya Kyangũli, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo. Meshack Nzei wa David nũkũelesya. Ngalĩ ĩĩ mũthemba wa Toyota Prado TX, namba ya wandĩkĩthya KDN 55V, ĩla yĩkuĩte vangi wa lato wa mbee wa milioni 14.2, yakwatwa nĩ maovisaa ma ĩsalũ kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa mũsako mũvyũ ũla watwaĩwe lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Masakũ. Kwĩanana na maũvoo kuma mũvĩanĩ wa volisi, maovisa ma ĩsalũ ala maũtwaĩĩsya mũsako kĩsionĩ kya Kyũmbi maũngamisye ngalĩ nthĩnĩ wa roadblock ya Kaloleni, ĩndĩ ndeleva wayo alea kũũngama na kwongela mwendo elekele mũtitũnĩ. Salama sana, mambo. Kĩndũ kĩla kĩlasimĩthisye maovisa aa kũatĩĩa ngalĩ ĩĩ, mailasimĩka kũatha ndĩa syayo na kũlika mũtaũnĩ kĩsionĩ kya Kyangũli. Ala me ngalĩnĩ nĩmaumie na masemba. Na ĩtina wa ũkunĩkĩli, maovisa methĩa mĩsokoto ya vangi yĩna ũito wa kilo 473.7 ĩla ĩvithĩtwe ngalĩnĩ ĩno. Ovisa mũnene wa maũndũ ma ũkunĩkĩli kauntinĩ ya Masakũ, Kasim Baricha, ayĩkĩĩthya kũkwatĩkana kwa ndawa ii sya kũmila, ĩndĩ esilĩlw'a mainamba kũkwatĩkana. Ate ũkunĩkĩli mbeange nĩwendeew'e kũmanya vala vangi ũũ umĩte na vala wĩtwaĩtwe. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũitiana na livoti ĩsu nĩ kana ene nthĩ kuma Mathima ĩla yĩ wodi ya Mutha Kitui kya Ĩtheo nĩmatĩsya kwambĩĩsya ĩseso ya kũmũvetanga ovisinĩ mũtumĩa wa ndũa kana village administrator wa ũtũi wa Ĩsaa Mũtukũ Kũmonga kwa kĩla meũmũkonany'a na kwĩtha anatongoesye kũtavwa kwa kĩtheka kya ene nthĩ kya Mutiswa Ranch na kĩla kĩthooetw'e kwa nzĩa sya kĩmbithĩ, kĩndũ kĩla ene nthĩ meũleana nakyo maiweta nĩ malĩ ya mwene nthĩ. Ene nthĩ asu nĩmaweta nĩmambĩĩe kwosany'a saii sya kũmũvetanga mũũngamĩi ũsu wa ndũa na kwenda ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe amũvetange ovisinĩ kwa mĩtũkĩ. Thĩna wakwa nĩ Kũmonga mũthũkũmi wa silikalĩ ta mũtumĩa ũlinde malĩ ya silikalĩ, nayo malĩ ya silikalĩ nĩyo ũta. Ũlinde malĩ ya silikalĩ, nayo malĩ ya silikalĩ nĩyo kwosa. Nĩkĩ Kũmonga atw'ĩkĩthisye Ĩkangaanĩ nĩ vengi yake? Nĩngwenda ũkũlya andũ ma Mũtha, nĩmũkwĩtĩkĩla mũthũkũmi wa mũthemba ũũ? Ũsee vaa vesyo. Bwana MCA, vaa vesyo, na nĩsyavalũkile. Na andũ mĩtava kĩw'ũ va, amwĩtũ nĩ mwĩ vaa kana mũyĩ vaa? Ethĩwa nĩ mũnene wĩ vaa wĩ Kangaanĩ ũũ witũ ũtete Mũtĩtwa aume taũ ta kũmonga number one. Ve kĩndũ tũkĩa? Ene nthĩ ve kĩndũ tũkĩa? Kũtambwa mantha kĩndũ kyake, ena kĩndũ kĩla kya andũ. Tiambothi naw'o. Nĩtũkwatĩanĩa? Tanengane 14 days ila sya silikalĩ, nyũmba ĩtĩthĩte vo. Andĩkeni matukũ 14. Mathela ũu, hiyo nyumba tutatoa. President Doctor William Ruto nĩwathingĩlĩla kana matambya ala silikalĩ yake yosete kuma alika ũtongoinĩ nĩmasukumĩe thooa wa mũtu wa ngima wa kilo 2 ũtheea kuma silingi 250 mwakanĩ wa 2022 nginya silingi 100. Aineenea State House kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kavinda kala wakomana na makivũ na anini moo, Ruto nĩwaweta kana kũtheea kwa thooa wa mbolea nginya silingi 2500 nĩkw'o kwothotheete thooa ũũ wa mũtu ũtheea. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ yake nĩyĩendee kũkitana na angangany'a sektanĩ ya ũĩmi kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwatetheka. Mnajua kulikuwa na watu wengi, bei ya unga ilikuwa imefika 240 before the elections. Ilikuwa namna hiyo, 240, 250. Mimi nimekuja kwa ofisi, watu wakaanza kwenda kwa barabara. Sufuria kichwa. Iko shida gani? Unga imefika 240. Sasa nikawauliza, si hii unga ilikuwa 240 before I was elected? Sasa mbona imekuwa ni shida yangu? Lakini nikawaambia, we cannot subsidize consumption anymore. Let us subsidize production. Tukaweka mpango, kila mkulima, si nyinyi ni wakulima? Mimi nataka niwaulize, kuna mkulima anaweza kwenda kununua mbolea leo pale kwa Cereal Board bila ya kuandikwa, bila ya voucher? Si kila mtu anaenda na voucher? Yes. So we are now distributing fertilizer, and because you yourself assisted us in doing it, now fertilizer is being distributed on a voucher. Wewe unaenda, inajulikana, chief alivalidate kusema huyu mtu ako na eka 5, huyo mwingine ako na eka 2, ule mwingine ako na eka 10. Unapatiwa mbolea ya eka 10, ule mwingine anapatiwa ya eka 5, ule mwingine anapatiwa hivyo hivyo. Na nikasema ile bei ilikuwa karibu shilingi 6,000, 7,000 ya mbolea, nikaweka pesa ya serikali kusubsidize. Sasa mbolea ni 2,500 across the country. Nimewaambia registration ya farmers so that we have data. Number two, subsidize production. Number three, tufukuze wakora, cartels na brokers. Walikuwa wamejaa kila mahali. Brokers walikuwa wamejaa kwa kahawa. Unakuta mtu mmoja, yeye ni farmer, yeye ni broker, yeye ni miller, na ndiye ananunua kahawa hapa Nairobi Coffee Exchange. So anakandamiza wale watu wengine wote. Watu saa zingine hawataki kusema ukweli. Ile unga ilikuwa 250, saa hii iko 130, 120, hata sehemu ingine 100. Ni kweli ama si kweli? That is the truth. Twauma kaunti 047 twĩthi kaunti 001. Amũika kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩmaleana na maũvoo ma kana nĩvethĩĩtwe na mũaanĩko kyamanĩ kĩu, maiweta kĩla kĩthĩĩtwe kĩendee ODM nĩ kũthũkũmĩthya demokrasia. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Hamza Kombo, amũika aa ĩngĩ nĩmaweta no nginya ũtongoi wa ODM ungu wa mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Oginga ũnewe ndaĩa. Hapo sawa. Sisi kama vijana Mombasa tumesimama hapa kwa sababu tuna imani na chama chetu. ODM ndio chama ambacho kinajali vijana na tumeashiria kule Kasipul kwa kuweza kumchagua kijana mdogo zaidi, Mheshimiwa Bodu Were, kama mbunge mteule wa eneo bunge la Kasipul. Na sisi kama wapwani tunasimama under our coastal kingpin, Mheshimiwa Hassan Ali Joho. Na sisi wapwani hatutakubali kugawanyika. Kupitia Hassan Ali Joho na deputy party leader Abdulswamad Sharif Nassir, tutaongoza chama chetu kuhakikisha kuwa viti vyote vya ubunge, vya MCA na kila mahali itakuwa under chama chetu cha ODM. ODM! ODM! Chama ambacho kinajali vijana ni chama cha ODM peke yake. So vijana wenzangu, nawasihi kwamba tuweze kujisajili, tuingie ndani ya chama. Na jambo lengine, sisi vijana wa Mombasa, letu ni lile lile. Tuko chini ya CS wetu kama kingpin wetu, Ali Hassan Joho. Na vijana wa Mombasa bado tunazidi kusema, ODM! ODM! The party is in good hands. We also appreciate our party leader, Doctor Oburu Oginga, for leading us through the grieving period when we lost Baba, and also ensuring the party remains firm, true to the core. And we, as the ODM Youth League of Mombasa, representing the entire national ODM Youth League in Kenya, we say thank you so much to the party leadership, and we will continue to rally behind each other. We will show that us, as the young people, we remain dauntless, we remain fearless, and we remain focused that this party will continue to grow, and this party Twĩsyokethya kauntinĩ ya Masaku, ovisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masaku, Simon Simba Mwako, nĩwamataa amũika kũatĩĩa maũtao na mĩtalatala ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo ũla ũendee kwongeleka vaa Kenya. Aineenea kũya Tala Matũngũlũ, Mwako ĩngĩ nĩwenda amũika kũtũmĩa isese sya amũika kauntinĩ ĩno ya Masaku kũkwata maũtao, ayongela kana silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla mũvea wa ũiiti nĩyĩyũmbanĩtye kwa nzĩa syonthe kũtetheesya kũola kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ wĩ mũisyo. Thank you very much, Guest of Honor. Level 3, level 4, level 5. Tafadhali simama, asante. Ũkũlyo wakwa ũla ngũkũthuthya andũ ma Machakos, o tondũ tweew'a numbers ila twatavw'a sya county yitũ, especially among the youth sya HIV, nĩasya namba ĩsu yĩ ĩũlũ mũno, o na kũtw'ĩka the national prevalence rate yĩ at 41%. Nĩkũlya na youth maitũ, twĩthukĩĩsye ũndũ tũkwetye ũtavw'a ĩũlũ wa ũwau ũyũ, na tũyĩvetana na maũndũ ala onthe matonya ũtũlikya mũisyonĩ wa ũkwata ũwau ũyũ, especially ta yu tũendete season ya sikũkũnĩ. Twĩthukĩĩsye na tũithi kũla andũ maitũ, especially across the county. Nĩtwambĩĩsye youth friendly centers, ila maendee na ũnengwa na ũtao ũndũ matonya kwĩsianĩa na maũndũ amwe ta aya, na nĩngũtũngĩa athũkũmi ma Machakos mũvea, tondũ nĩmethĩĩtwe mainenga youth ũtao mwingĩ kana kwĩsĩla online platforms, social media. Twĩna department itũ ĩla ĩndilĩaa na ũvoo wa ma youths, nĩmaengagĩte mũno nĩ social media, na ndienda kũtavya andũ maitũ ma Machakos County kana ũkũlyo ũla ũmwe wakũlw'a kyathĩnĩ kĩĩ kya kwĩthĩwa mĩvĩla ya kũsiĩĩa ũsyai masivitalĩnĩ maitũ yĩthĩĩtwe yĩkw'o. Ĩndĩ no nĩkũlye ala meũmĩtũmĩa, tũmĩtũmĩe nesa, tondũ ii nĩ resources, na resources ithi iyĩw'aa syĩ mbingĩ, na ĩkyo yu wĩthĩa kũmwe wathi tũikwetye ũsyĩkĩa nthĩnĩ wa ila dispensers, no wathi vu nthĩnĩ wa kũlya athũkũmi maitũ nũnengwa. Kwĩthĩĩtwe kwĩ andũ twamina kwĩkĩa ũmũnthĩ ũũ nĩtũithi tũyĩthĩa mĩvĩla ĩsu yonthe yĩivo, no nĩenda ũmũĩkĩĩthya kana mĩvĩla ĩsu yĩkw'o na ĩmũkũendeea na ũnengwa nthĩnĩ wa ituo sitũ sya ũiiti. Ndatĩka 14 itilĩkĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũnini na ngũsyokethya na maũvoo mbeange mevo. Maũvoo meũkonia mathaũ ma EPL ala makwĩtha maithaũkwa kwĩ ũmũnthĩ wĩoo na ũnĩ wĩoo. Ĩla Ngai weeka nesa, ve na vata wa mbaĩ ĩkombana kũtũnga mũvea na kũtanĩa wĩko wake. Vatanĩ ũsu, wakyumwa matukũ 7 ma mwei wa 12, mwei wa Disemba, mwaka ũũ wa 2025. Malelũ onthe melekele kanisanĩ wa ATG Deliverance Chapel Masaku, kyathĩnĩ kya album launch yake Veronica Syombua Willy. Kyathĩ kĩla kĩkethĩa kĩtw'ĩkĩtwe vanene nĩ mũthũkũmi wa Ngai Bishop Lazarus Musyoka na Reverend Eunice Lazarus, athũkũmi ma Ngai ma kanisa ũsu. Lilikana, kĩlungu kya Tũathimwe vamwe na kyathĩ kĩĩ ũkethĩwa ũikwata ĩmwe kwa ĩmwe kamemenĩ kaku mbendwa ka Mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 4 sya kĩoko na ĩtina saa 7 twĩlika kyathĩnĩ kĩu kya launch. Ũka ũkomane na aini kĩvathũkany'o ma mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai ta Wilberforce Musyoka, Faith Kĩthele, Stephen Kasolo, Zipporah Eric, Evangelist John K, Justus Mielo, Eunice Sialo, Mike Mbuvi, Purity Kateiko, Faith Mulei, Phyllis Mutisya, Jeff Samba, katĩ wa aini angĩ aingĩ. Lilikana, kyathĩ kĩĩ kĩkwetwe mbau na kĩkatw'ĩĩkwa vanene nĩ kameme ka Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, Crowd Wave, Green Life Crop Protection na VMAX Production. Kanisa wa ATG Deliverance Chapel Masaku wĩ vakuvĩ na vengi wa Equity, hall nĩ nene ya KFA. Inyw'onthe mwĩ athokye. Kesilokewa na ũnywa siki, ti ĩmwe ti kelĩ, ĩw'a kwosa kakanda. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnooka ĩngĩ nĩendee na kũũmanyĩthya. Tũsonge na mbee. Ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ na makundi kĩvathũkany'o maendee ũkwatĩanĩa kũneena ĩũlũ wa maũnyamasyo ma kĩ-mĩvaĩ kana GBV. Yu ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwaweta kana maũnyamasyo maingĩ ma suku kana makũsĩĩwe mĩsyĩnĩ na ve vata ene nthĩ kũmantha nzĩa sya kũmina ngusanĩsyo na mũuo. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ na mũno amwaitũ maiketĩkĩle kũkilĩĩlya maũnyamasyo mĩsyĩnĩ ateo makũnae livoti na kũkũlya maũtao kũmatetheesya kũmina mathĩna aa. We are celebrating 16 days of activism, na tulianza Wednesday. Activism ni mambo ya gender based violence. Hadi wa leo tuko na dhuluma katika familia zetu, si ndio? Watoto kuchapwa ovyo ovyo, kufukuzwa wanalala nje, mama anakuja amelewa, hana time ya mtoto, kazi pengine ndio imewekwa. Hiyo ni dhuluma, because every child has a right to get good parenting, good education na kusapotiwa by the family. Mambo ya kina mama na wazee, mi nasema ni both. Vita kwa nyumba. Najua kuna stress because economy ni mbaya, lakini hatutalea watoto wakijua ile nini ya kuishi ile maisha mbaya sana wameona in life ni ile ya baba na mama wakiishi pamoja. Nũndũ thĩna ya mũsyĩ ũsu nĩ ndeta na kaũ kĩla mũthenya. Hiyo tunatakiwa tukakemee in Jesus' name. Kwa wazazi, kama kuna shida kwa boma, tusionyeshe watoto kuna shida, kana ene mwenye na angania, kana kulia. Hiyo maneno yenu ikasotiwe kwa bedroom. Tukitoka nje, wacha tusimame na tukue kitu kimoja na tukue na hiyo hati ya kusameheana, ndio nchi iweze kusonga na familia iweze kuwa ikiwa strong. Sawa sawa? Because lazima tumeambiwa, lazima tuongee maneno because it is on the highways. Na kwa kina mama, kama umeona mzee amekuwa violent, tafadhali ambĩĩa ũmanya nginya ũu nĩ ndia sya yo kinya wanza. Wĩ kinya wanza na ĩndĩ si kĩla mũsyĩ wĩ atumĩa mekalaa. Si ni sawa? Wona ũteĩthukĩĩw'a, thi kwa chief, thi vala maĩ. Thĩna no ũũmĩĩsye, wĩse ũmĩw'a, ũkũae mũongo yasyae, na ũmĩĩsye noona, kana naũmĩĩsye nũndũ wa syana. Tũneenany'e. Ona vala vangĩ nĩsĩ best na vaseo, vaĩte problems. Yes, tena atumĩa nĩtũkaa kanisanĩ, ũkamwĩtio over there, ũkaneena nake, akaneena. Kana o pastor, mnapata? Ĩĩ, nũndũ ngewa ya kaũ mĩsyĩnĩ nĩ kwananga mĩsyĩ, na that is not the direction to go. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ atatũ ma kũsindanĩa ligi nene ya Ũngelesa, EPL, nĩmeũthaũkwa ũmũnthĩ, vala saa 4:30 sya ũtukũ FC Bournemouth ĩkũthaũka na Everton, o saa isu Fulham ĩthokye Man City, na ĩndĩ saa 5:15 Newcastle United ĩtitiane na Tottenham Hotspur kĩwanzanĩ kya St James Park. Ũnĩ kwĩna mathaũ thanthatũ. Mwendonĩ wa saa 4:30 sya ũtukũ, Arsenal ĩkathokya Brentford Emirates Stadium, Brighton ĩkimane na Aston Villa, Burnley ĩthimane vinya na Crystal Palace, na ĩndĩ Wolves yĩtitiana na Nottingham Forest. Saa 5:15 sya ũtukũ, Leeds United ĩkakomana na Chelsea, na ĩndĩ Liverpool kĩwanzanĩ kya Anfield ĩthokye Sunderland. Na ĩndĩ nenda tũminũkĩlĩlye, na tũnamba ũminũkĩlĩlya, nenda kũũtavya mũũngamo wa A-League ũndũ ũilye ya EPL. Timu wa Arsenal nĩwe ũtongoetye, na ĩĩ nĩ ĩtina wa thaũka mathaũ 13, ĩ timu syonthe ithaũkĩte mathaũ 13 kũu ũmũnthĩ. yĩntha ĩthaũ ya 14 na ũnĩ. Arsenal yĩna point 30, Man City namba 2 point 25, Chelsea namba 3 point 24, Aston Villa namba 4 point 24, Brighton namba 5 point 22. O point ta isu syĩna Sunderland yĩ namba 6, Man United point 21, yĩ namba 7, na ĩndĩ Liverpool yona point ĩsu 21 yĩ namba 8, Crystal Palace yĩ namba 9 ĩna point 20, na ĩndĩ ala mavingĩte timu sya mbee 10 ila nzeo nĩ Brentford. Brentford mena point 19, na ĩndĩ tũtaumaalũkĩte o motũmani elĩ, ve mũndũ wĩtawa Mũtukũ Katike, asya etha aatĩĩe vilingi wa maũvoo kuma ngalĩko sya kũya Mwingĩ, na ve ũngĩ ngalĩko ya YouTube nake wĩtawa Maureen Raphael easya one term. Aneenea ĩla ngewa ya President Ruto twenda twĩkũetee. Na ĩndĩ twĩvika vau mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, maũvoo mbeange nĩmakwĩtha mayũka kĩsevenĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩnĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa lunch ya kwaĩla. Wa maũvoo.